Yang Mulia Abu, yang ingin kami tanyakan, apa solusi ketika kami berpikir bahwa kesuksesan hidup kami di dunia ini bukan karena mengaji, tetapi karena sekolah? Mungkin, adapun satu lagi, bagaimana? Bèk neuthat, hana watèe urat nyoe. Saboh-saboh, saboh-saboh. Mungkin ini dapat kami sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyoe bèk beungèh lôn jaweueb. Terpikir di benak adik-adik lôn tuan, han sukses lôn bila lôn selalu menuntut ilmu Allah. Hanya baru sukses bila lôn coba deungon umum. Terima kasih yang pertama, di tempat tanyoe Abu cukup jauh berpikir untuk kita-kita. Jiôh that na teumikir Abu supaya nyoe beuna jinoe. Dan masalah lôn deungoe pengumuman meunurot peraturan dari rekan lôn tuan Abah. Perlu sampaikan bahwa ukeue nyang tamong keunoe beuet bajuri, tujuan Abu buet nyak udép dayah-dayah beuet-beuet lagèe dayah ulôn tuan nyoe. Nyak udép idéh Awamé bacut, Madan Tagrib bacut, Safinah Najah bacut, ka tamat nyan peunoh laju. Nyan, teuma berpikir, hai kiban lôn jaweueb ureueng nyoe, bèk beungèh nyan. Lôn tuan ureueng hana jak sikula. Pangkat lôn tuan jinoe SD, sarjana dakwah. Nyoe bèk beungèh, bèk beungèh. Enteuk bèk meunoe. Abon nyan kan pet. Cukôp hayeue droen di Mudi bila ék neupadum. Hai. Di Pendopo Aceh Timur sedang memerlukan jasa kita. Di Pendopo Aceh Utara, jinoe siat lôn tuan kami. Solome Mudi. Ada yang bertanya di sana, "Abon tamat kuliah di mana?" Di Mudi. "Prof, Abon, saya sudah doktor." Hana cocok. Hana cocok lôn doktor di Mudi. Cocok lah. S3, S3. Hai, meunyoe lôn peugah, lôn hana tamat kuliah inoe, mungkin lôn han geutueng. Inoe lôn tamong bak PNS di Aceh Timur. Lôn tamong, insya Allah. Lôn peugah bak droeneuh, meunyoe neupeusapat dua macam, ilmu agama dengan ilmu umum, meunyoe droeneuh berbuah bak sebatang pohon, oh, luar biasa. Tetapi bèk sagai-sagai neuniet di droe, han berhasil dengan ilmu agama, baru berhasil dengan umum. Itu tidak tujuan. Kon nyan. Dan Abu neupeugah nyan hana geuyue niet meunan. Peue cit? Hai, geupeujak sikula, bèk ipeungeut lé gob, bèk ipeungeut lé gob. Itu nyang teuka jak beuet. Memang bèk tapeungeut gob. Itu tujuan. Tujuan peujak sikula, peugöt sikula, ureueng tuan peugöt sikula, cit dayah SMP, SMA. Peue tujuan? Bèk dipeungeut lé gob. Bèk peungeut lé gob. Tanyoe teungoh teungku, yue teken surat, nan gob tanyoe teken. Nan gob tanyoe tanda tangan. Bèk peungeut lé gob, jak sikula. Bèk tapeungeut gob, jak beuet. Jak beuet. Jadi, tiga tem, dua kemah, tiga tem. Lôn hana peuhina ureueng sikula, dan hana meremehkan, dan hana peureuet seumangat bak lôn. Peue cit, meunyoe tanyoe terus. Tapi, coba, agama neupeusama jalan, neupeusama jalan. Bèk gara-gara lé sikula tinggai beuet, bèk. Neupeusama supaya droe diterima singoh. Oh, nyang neutamong. Lôn jinoe ditawar peugöt pengajian u Malaysia. Han sép bahan, hana jadi. Han sép pakat, lôn hana jak sikula. Lôn peugah bak droe hana jak sikula. Aceh Seulangeuet siat keudeh u Malaysia, bak jamaah Aceh tanyoe, neumé ilôn ka na lôn cetak buku Raja Salawat. Na lôn cetak buku untuk jamaah haji, selamat datang para tamu Allah. Na lôn bagi. Itawah lôn tuan mé salawat keudeh. Ditanyong di Malaysia, "Abang dari mana dulu?" "Di Mudi Mesra." "Berapa tahun?" "Gak usah tanya itu berapa tahun." Gak usah. Pakon? Karena watèe tueng gampông kon ijazah peureulèe. Skill, skill. Nambah. Tak tahu. Hai, adik-adik lôn nyang ka S1, alhamdulillah, berkat sikula lam tu. Na kelas khusus lom. Na kelas khusus bak kamoe-kamoe geujok. Lôn ka tinggai likot baroesa, han teumé lom. Nyoe malam nyoe, malam nyoe nyang pertama Abi, Abi hana Abi. Ha, dek beungieng lôn ka layak geujok S1, singoh geujok laju. Dah, nyang ka geujok S2, jinoe nyang ka. Hai, bèk neupeumada ijazah. Harus punya skill. Ilmu nyang ka neudapati di sekolah, beserta geusiram inoe ilmu agama oleh Abu. Coba. Ayo pulang. Buat jalan, bukan cari jalan. Buat jalan, buat jalan. Honda nyang tanyoe ék jinoe. Soe peugah? Ureueng nyang putôh sikula SMP namanya Honda. Ikeureuja bak bengkel, dikalon cara peugah, cara peugah, ipeugahlah Honda. Sehingga jinoe, pat nyang takalon, nama Suzuki yang dipanggil tetap Honda. Hebat that gob. Bahkan bukan cari jalan, buat jalan, buat jalan sendiri. Buat jalan tidak mudah. Kalau cari jalan mungkin mudah. Kalau cari jalan, jalan sudah ada, hanya kita mencari. Tapi kalau buat jalan, aspal, batu, dan sebagainya, kita yang. Ngon barang buat jalan. Contoh lom mungkin awak tuan peugah malam nyan ini. Aqua, Aqua. Ke mana-mana kita beli Aqua, padahal dikasih main Aqua, iya, iya darah dan sebagainya. Tapi yang kita, "Bang, Aqua satu. Aqua, Aqua satu." Kenapa? Dulu sebelum ada air Aqua, nyang peugah Aqua nyoe, peue kheun lé gob? Gila. Gila ureueng Aqua. Masa jual Aqua 5.000, minyak solar 1.000. Nyang baroe jih, baroe jih, ikheun pungo. Tapi karena buat jalan, coba meraih kesuksesan, biar dikheun, biar dikheun, hai, han hayeue meunyo tanyoe hana rintangan. Coba lihat kelapa, sakét that kelapa, tapi apa yang dia kasih untuk kita? Sarinya. Na pernah marah, hana. Nyang pertama, tacok i watèe, tum tati, sakét, sakét. Sakét. Nyang keudua, pinah kulét, sakét, sakét. Nyang keulhèe, tuh, buah baulèe, sakét. Tidak cukup dengan itu, tapran, oh, maka, nyang puluh tupet. Tapi dia tetap senyum. Sampai singoh boh u nyan mantong itreun keunoe. Bayangkan, meunan cit nyoe dikheun keu po Aqua jameun, gila. Gila yang punya Aqua itu. Masa sih dia jual 5.000, sementara minyak saja 1.000 perak. Apa jadi sekarang? Ho nyang tajak Aqua, Aqua. Nama dia yang kita pakai. Walau yang kita jik, iya, iya dah. Kalau ulang kali, adik lôn nyang teumanyong meunoe, jangan pernah berpikir bahwa lôn nyang hana lôn jak sikula, lôn hana sukses. Sukses adalah hak milik kita semua, adik-adik. Hak kita semua sukses itu. Tinggal geutanyoe. Tajak bacut-bacut, jalan tidak ada, semua tidak ada yang rata. Tidak ada. Hana nyang rata jalannya. Peue cit bermacam-macam yang harus kita lalui untuk dapat suatu kesuksesan di masa akan datang. Jadi, droeneuh nyang neujak sikula, neupadukanlah dengan pelajaran agama supaya mencapai satu kesuksesan. Lôn ulang lagi, tidak meumada neumat ijazah S1. Han meumada neumat ijazah S2. Bila tawoe gampông tidak punya skill, kita tidak diterima oleh semua lapisan. Ka saboh, kalau. Nyang hana lé jak woe. Oh, oke. Nyang na HP, nyang na HP pijak nyang peugah. Nyang na HP, na HP. Hana, nyang na guru na HP boleh SMS. Tulis saja, tulis saja. Nomor-nomor HP tulis saja. Oh, nyang ho spidol. Nanti droe-droe nyang ka lheueh meukawen, nyang hana-hana kuat SMS. 0823. 1333. Hafal, hafal aja, hafal aja. Nyoe lôn peugah, lôn na peugah haba bak saboh dayah, yue gohlom puasa, pre puasa. Lôn jok, dengar, lôn jok nomor HP, ka teumanyong nyang kheun-kheun. Lôn lakée meu'ah bila hana lôn balah. Kamoe kan? Yang bermanfaat. 1333, 2220. Mangat ka apa ini? Katingat, katingat. 823, 1333, 2220. 1333, 2220. Baca ya, Pak. Ka poh 12. Poh padum tapi yuk. Motivasi agar betah di dayah dan semangat tinggal di dayah. Pane pun kertas. Yang pertama saboh tu lah, itu. Selanjutnya, kiban muphom nyang geukheun, meunan udeb di dayah, meunan keulah di gampông. Kiban nyang udeb di dayah, meunan keulah di gampông. Kah. Pertanyaannya, kiban lôn teungoh di gampông watée lôn woe? Jawabannya, kiban gata di dayah. Nah, nah. Jadi yang pertanyaan sekarang, nyan kiban muphom. Nyan mana? Nyan kiban muphom. Yang pertanyaan, kiban lôn teungoh watée lôn woe u gampông? Itueng lôn, han itueng lôn? Jawabannya, gata di dayah itueng han. Ha. Ai. Sekarang kita harus pakai 3A. Beurajik, watée lôn jak lam masjid, peunoh-peunoh beurajik. Berapa? 5S. Sudah makan bukan? Sudah. 3A. Jadi, harus tatuléh lé até, orang bermanfaat karena aku. Orang nyaman karena aku. Orang bahagia karena aku. Nyoe nyang harus inoe nomor 6 dia. Nyan hana payah worry. Berapa A? 3 A harus tulis itu. Nyoe harus tuléh mandum, 3 A bak sajan. Ulôn tuan baroe jih geujok bilék, 3 A. Bilék 3 A. Jadi orang nyaman bersama aku. Ureueng bèk dia, bèk dia. Inoe meunoe. Droeneuh duek hidayah. Nyang peurtama, bak neuteumeubloe ilèe, iteumé reuloh punyueng gob luwah. Jadi orang tidak nyaman beserta kita. Nyoe nyang harus tatuléh, orang nyaman beserta aku. Orang bermanfaat beserta aku. Kiban cara neuudép? Neuudép di dayah inoe, lam 3000 tanyoe agam, 3000 tanyoe inong, hai, ada tiga macam teubagi manusia. Nyang leubeh rayeuk geuanggap itu ayah. Perlakukanlah, hormatilah dia, lagèe kita hormati ayah kita. Nyang sama ngon geutanyoe itu saudara, silaturahmi, silaturahmi. Kalau kita belajar dari semut, neukalon sidom, sidom iji punya departemen dalam saboh rumoh puraya dipeugöt, meuneutém jak eu droe keunan, bahwa tingkat atas iji beujeuet troh sinar matahari. Na buet maséng-maséng di dalam, karena peraturan. Kiban sidom watèe jak, han sép sidroe, watèe meurumpok, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Betul. Betul, betul. Nyoe tanyoe, tanyoe na, tajak. Han hasé bekerja, han berhasil. Ayo that tanyoe meuhana ngon laén hasé. Contoh, tapeugah percetakan. Nyoe cukup jai ngon nyang teuh mita. Percetakan, tukang promosi ata geutanyoe, tukang jak peugah aye ata geutanyoe, cukup jai. Hasé ka bekerja sidroe tanyoe. Hasé, oleh karena demikian, droeneuh belajarlah di saat hinoe 3000 untuk menghadapi jutaan masyarakat. Nyang watèe singoh, bermacam masyarakat di gampông, nan troh hana di gampông, peutai peugah hana di gampông. Talqin, meudoa bak buku. Nyoe calon-calon bak droen jinoe. Tolong neupeupadat asoe tanoh, neupeupadat asoe bumi teumpat kayèe, supaya neuboh pupuk hinoe di gurèe-gurèe droen, supaya berbuah. Watèe trok keudeh, nyoe keuh beulagot mandum, beulagot mandum, hasil memang buah budi mesra dan dayah-dayah laén di seluruh Aceh diminati ilmu kita, dicari. Kita harus usahakan adik-adik ulôn tuan dicintai, dicintai. Bèk sabe terbelenggu dengan mencintai. Nyoe nyang susah tanyoe kan, aneuk woe dayah. Dua boh HP sajan ni, kita dalam dua kampung. Rab hai tu'oh SMS. Hai, bèk mencintai. Mencintai itu sakit loh. Sakit, sakit. Nyang hana sakit pula. Cara supaya dicintai, droen harus mencari satu skill yang skill tersebut droen dikagumi. Bila droen ka mau dikagumi, baru bau dicintai. Nyan hana teukalon keu awak dayah woe gampông, kupiah tan, tapuhan HP dua boh sajan, SMS keunoe, SMS keudeh, hana meusoal. Hai, droen rayeuk that yum, harga droen mahal, mahal. Mahal that. Pakon ya, hana kumis. Pakon ya, hana kumis. Besok, besok sambil pulang masuk ke kota Bireuen, beli Wonderful. Ya, ya. Ya, ya, peugah lom, peugah lom. Baca di pukul 12. Selanjutnya, bagaimanakah perjuangan Abon di saat berada di Mudi ataupun berdagang sehingga Abon menjadi orang penting dalam pandangan masyarakat? Ah, ulôn hana setuju lagèe nyan pertanyaan. Bèk peugah orang penting lah. Bèk meunan, lôn balik, balik, balik. Hana mangat pertanyaan. Kan orang penting, oh. Makna jih meunoe, meunoe. Ka dipakai. Insya Allah, ho nyang lôn tamong jinoe bisalah diterima. Meunan, meunan, meunan. Pertanyaannya meunoe, bèk keu lôn, bèk keu lôn. Jadi, kiban cara supaya kita diterima di saat kita pulang. Ya, ai. Lôn tuan, dengan dasar doa daripada Abu, dukungan, doa dari Bakongan, doa dari almarhum Abu Panten, juga dukungan Abu lôn ibu, gurèe-gurèe lôn ka neudukung, lôn membuat satu jalan. Watèe trok gampông, deungon lôn peugèt satu majelis taklim. Lôn peugèt jalan. Artinya, metode yang lôn terapkan berbeda mungkin dengan metode rekan-rekan ulôn tuan yang seperjuangan. Artinya, ulôn tuan nyoe contoh. Ini kitab Al-Imam Nawawi. Nyoe kitab Al-Imam Nawawi, lalu nyoe kitab nyoe di saat lôn jak bak majelis taklim hana lôn tuan nyoe. Wajib kitab nyoe harus terhafal. Tapasoe lam hafalan tanyoe untuk watèe tanyoe trok dikeue nyang geutanyoe tapeugèt pelajaran peue nyang tapelajari, nyan akan tapeuleueh lagèe baréh kitab, lagèe baréh kitab payah takheun. Ka caranya putra, nyoe nyang pertanyaan. Mungkin hai neupeubuet sidroe. Pakon hai neupeubuet? Jawaban sikrek sagai. Di dayah Siak. Siak. Kamoe projek watèe droen gohlom trok keunoe, ulôn tuan teumasok geubri lé Allah, teumasok nyang geupeucaya lé Abu. Lheueh seumayang tarawih, kamoe lheueh seumayang tarawih, ulôn tuan tamong lam balai meutuan peugah pengumuman, nyoe geutanyoe jinoe sôk bajèe mandum lam poh 10 malam, tajak peuteungoh nibak u blang. Poh 10 malam lam buleuen puasa. Nyoe kan kata-kata siap, kata-kata siap dari ciri ya. Gurèe kan geutampilkan lagèe ciri ya, sementara geutanyoe nyoe mandum lagèe glah. Jadi, meunyoe glah, glah nyoe ciri ya, nyoe pat glah nyoe hana kaleng ya. Pakon manyang glah nyoe ciri. Peue cit glah harôh miyueb. Ciri nyoe hana payah teupeue. Ya. Jadi, nyan jawaban. Adik-adik lôn nyang perlu sukses, satu sagai. Peugah kata-kata siap, siap. Peraturan nyang dijalankan siap. Geuyue meuulang, geuyue gotong royong, apapun nyang ka gurèe geutanyoe ka geutu'oh takaran. Gurèe geutanyoe ka geutu'oh takaran. Diknoe takaran keu aneuk lôn tidak terbebani kecuali ureueng nyang hana ingin sukses. Gurèe geutanyoe ka geutu'oh, leubeh awai gurèe geutanyoe ilèe, geudidik lé gurèe watèe lom. Meunan. Jadi, meunyoe tanyoe pakon bisa diterima, syaratnya terima dulu, terima dulu guru kita. Dan terima gurèe droe, coba sopan dulu. Nyoe meunyoe roh i balèe droeneuh. Jangankan gurèe blah laén, meugurèe droe mantong ureueng sopan. Peue harapkan droe bisa trok gampông? Hai tu droe. Neukalon nan tutoe hantung nyang pertama. Nyang pertama. Nyang inan pun hai tu. Pakon? Karena ngon kehadiran droe hana nyaman orang lain. Ngon kehadiran droe hana bermanfaat orang lain. Tadi, satu-satunya cara bila droe ingin sukses di lapangan. Caranya harus inoe neuasah beuhabéh-habéh. Supaya di saat berhadapan ngon masyarakat ramai, singoh beuna neumé, ureueng jih dipeureulèe droe bakong asoe, beuna bahan bakong asoe sajan. Jadi lam kawan jih aneuk miet peureulèe bonbon, ha, juga kasih bonbon. Nyan meunan. Peue na lom? Bacut cit poh 12 pah. Abiya. Bacut. Saboh teuk. Abon, kiban nyang geukheun sukses bagi kamoe kaum hawa? Hasil boh kayèe nyang teungoh geupulah inoe beujirasakan manis nyang pertama oleh keluarga kita sendiri. Nyoe nyang paih pertanyaan nyoe kan teuk tanyong bak api. Beh. Beh. Dan teumanyong nyoe teuk meunyoe ka menyangkut kepada kaum nyang 17 tahun ke atas. Hai, hai, kon mayan, kon mayan, kon mayan. Jadi, lôn mudi, lôn mudi, sudah haba malam nyoe, lôn adék lôn. Droe-droe nyang ka meukeuluwarga, ka keuluwarga, bèk ipike teungku bangai. Nyang ka bèk lôn peugah, ka bèk lôn peugah. Tanyoe hana bangai. Macam ilmu Allah nyang tadapati dalam pelajaran kitab, kecuali hana taeu. Idong lé gampông ngon dayah. Nyoe hana até. Lôn lam basa, al-ilmu bila amal kasyajar bila samar. Sesudah kita berumah tangga, ilmu yang sudah kita dapat tidak pernah kita amalkan. Putra kan dia tukok mantong rumoh. Amalkan semua. Geutanyoe yang sudah berkeluarga, amalkan minimal ie anak tiga. Ie anak tiga minimal amalkan. Mana gampông? Gampông nyoe haba kamoe rayeuk. Apa saya tidak mampu mempraktekkan, SMS ke nomor tadi. Udah, udah, apa lagi? Kalau. Bagaimana cara melawan kemalasan? Iya. Lôn ulang lagi. Yang beralasan adalah mereka calon gagal. Calon orang sukses adalah orang yang berhenti beralasan. Nyoe jawaban ka abéh leungkap, Pak. Ureueng nyang sukses, ureueng nyang berhenti beralasan. Contoh lôn peugah. Nyoe malam nyoe contoh lôn pakat sidroe. Juga. Hana peue. Supaya. Kelas 3, mana satu kelas 3? Kelas 3, kelas 3 satu mana? Mana? Tak apa-apa, tak apa. Mana satu, satu aja. Kelas 3, kelas 3. Kelas berapa? Satu. Satu. Nah, nyoe contoh. Misalnya, lôn peugah, "Dik, besok malam, adik harus masuk ke pengajian saya untuk memberi ceramah." "Aduh, aduh, saya nggak bisa, nggak bisa." "Kenapa? Kenapa?" "Fisik saya nggak." Itu alasan. Nyoe beutayakini bahwa sedang geucari geupeugah saboh jalan untuk gagal di masa depan. Jadi, lôn ulang lagi, orang sukses, orang yang berhenti beralasan. Hana alasan. Nyoe meunyoe pakai alasan, lôn ilèe malam nyoe hana keunoe. Ai, di jauh di ramé awak nyoe hana alasan. Mana ilôn hanjeuet lôn teurimong malam singoh lôn tuan Allah jak ulôn Allah nyan. Hana alasan. Pakon? Karena ingin sukses. Ingin sukses. Lôn peugah lagi bacut, bacut meu'ah. Meu'ah that-that. Hai. Geutanyoe jak beuet, nyoe hana skill meubacut. Geutanyoe keubah bak binéh. Keubah bak binéh. Apapun boleh cit buat jalan sendiri nyang hana le dipeugét jalan di gob. Peue droeneuh jeuet nyang hana mahal that hareuga, tapi neupeugét jalan sendiri, insya Allah droen bisa diterima dan rezeki murah geubri lé Allah. Karena rezeki geutanyoe Teungku hana geuyue duek di rumoh. Wajib ikhtiar, ikhtiar. Nyang hana salah ulôn tuan pernah ulôn tuan deungoe ureueng jibeuet hinoe di Mudi. "Wa indana lil abdi kasbun kullifa." Coba tambah bait itu. Coba sambung, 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 sambung. Tak bisa, tak hafal. Calon-calon gagal. Siapa bisa? Bisa. Baca. Baca. Nyoe lôn iwang keunoe Muharram, anjeun lé lagèe. Hana galak lôn. Hah, ilôn hana galak 6.000, 5.900 gagal. 6.000, 6.000, 100% harus semua sukses. Katéb, katéb. Nyoe riwang lheueh uroe raya haji, bak uroe Keumis, lagèe geupeugah keu peraturan, harus siap. Hari Kamis, malam Jumat, seksi pengajian jak cit droen na ngon hana. Malam Sabtu langsung ujian. Bèk meualasan. Meualasan berarti droen jak jok keunoe, jak jok ka geudidik jinoe calon gagal masa depan. Calon gagal, peue jeuet droen teungoh? Jeuet keu kayèe ma gun bu. Nyan ban. Maka oleh karena demikian, adik-adik sekalian, lôn ingin that-that, droe-droe nyoe mandum nyang ka terdata nama dalam buku stambuk di Budi Mesra. Hai, nama Budi Mesra cukup harum di luar. Harum that. Ulôn tuan walau hana malém, tapi meuhana salah ulôn tuan cabang ke-121. Pajan thôn 92, neujak Abu neujak resmikan. Baroe jih, bak akhir Desember thôn 92, meuhana salah ulôn tuan deungoe Abu neusampaikan baroe jih, nyoe keu 121. Bayangkan 22, padum reutôh teuk nyang ka jiteubiet likot, harum. Bèk gara-gara geutanyoe bisa tidak harum lagi. Peue cit harus teubiet dua uroe teuk. Lagèe sampaikan bunoe nyang mewakili guru putra, bèk malèe tu'ôn kupiah. Putra malèe kupiah. Malèe keuntungku. Droen di bloe. Nampakkan di adik lôn nyang pakai cadar. Bèk di dayah pakai cadar. Tu'ôn rumoh hana lé. Bèk. Artinya, peue makna? Hai, naleueng, bèk naleueng nyoe hana ibeudôh di saat tapeuduek ôn umu watèe. Watèe hana ôn umu, ka lagèe that lom. Bèk. Peue cit lagèe geubina lagèe nyan. Abéh tutôp, neutôp, abéh tôp pada teumpat-teumpat nyang geuyue tôp. Nyang geuyue tôp, tôp, nyang neujak u Arab kan dum droen tôp. Peue cit semua teututup. Tanyoe mantong jeuet tatôp, teuhah bacut. Tapi nyang di Arab watèe neujak tadi abéh tutôp mandum. Hana meutaturi. Memang itu kewajiban dan pahala Allah Subhanahu wa Taala. Semoga hinoe lahir Aisyah, Aisyah. Semoga lahir Fatimah, Fatimah. Ha, kalau turun amin, lôn peugah Fatimah. Ilèe, nyoe beuna akai Fatimah. Ha? Fatimah watèe menikah ngon Sayyidina Ali, hana tueng jeulamé. Jadi, watèe akad nikah, neupeugah lé Fatimah, "Ayah, abati, mal farqu baina banati wa baina banati sa'iril mu'minin?" Mana beda, Ayah, anak ayah dengan anak orang lain? Anak orang lain perlu dirham, perlu emas, perlu macam. Ini ada 400 dirham. Mana beda? Maksudnya, saya nggak usah. Lôn seudeukah 400 dirham, keusoe? Li'ushati ummati. Bagi calon-calon umat ayah yang masuk neraka suatu saat. Semoga ditebus oleh Allah. Dengan mahar lôn. Ada Fatimah lain di sini? Kalau ada, dewan guru wajib kawin dengan sama-sama ini. Sama-sama ini, sama-sama ini. Artinya apa? Hai. Ummi Salim, Ummi Salim, hana salah ulôn tuan. Ummi Salim, di saat nyoe hana salah, hana salah. Nyoe salah meutupat droe, kalau tak awai hana salah. Jadi, watée beliau, watée Ummi Salim nyoe hana lé suami, ka meuninggai dalam peperangan. Geujak tawar lé ureuëng laén. Peue teuma geujok mahar? Lôn meunyoe tem droe tamong Islam, lôn hana payah mahar. Demi Islam. Kita nyoe bék watée teungku 30 manyam. Iya. Nyoe bahan penting. Lôn peugah kawin lôn, kawin lôn, lôn peugah. Lôn peugah kawin lôn. Pakai maaf, pakai maaf. Lôn dua istri. Eh, jangan marah loh. Ka, ka. Jadi, lôn kawin pertama, lôn mé tujoh manyam. Kawin kedua, lôn hana lôn mé, lôn jok péng 100 ribu. Pakon, pakon, nyoe lôn peugah nyoe. Lôn peugah bak calon-calon istri lôn, kita di antara kita siapa lebih mahal? Siapa? Lebih mahal apa? Ya. Kalau mahal saya, tolong. Kalau mahal lôn, hana payah bloe lôn. Tapi lôn keunan lôn. Kiban cara? Nyak bék hana jeulamé, lôn mé 100 ribu. Nggak masalah. Nggak masalah. Yang penting kita gagal. Jadi, nyoe meunyoe bak lôn tawarkan, lôn tawarkan malam nyoe, pasti nggak mau. Jadi, kan, ilôn, lôn galak lôn. Beutôi. Dewan guru, coba. Tapi syarat Fatimah, Fatimah. Hai, nyoe ka sih, nyoe ka sih. Allah, Allah. Mana mungkin, mana mungkin, ha? Nyetir sendiri, nyetir sendiri. Insya Allah, insya Allah, segala pertanyaan, yang pertama, lam dua boh HP, empat kartu. Saboh lôn jok keudroe, satu, satu untuk droe lé Modi, satu malam singoh di Luangen, satu khusus untuk istri saya. Jadi, nyang peureulée droe masalah kesuksesan. Nyan anggap bacut tabagi pengalaman, walau lôn kon ureuëng sukses that, tetapi ngon doa-doa Abu, meunoe lôn tuan duek ngon Abu. Lôn sampaikan keadaan di Aceh Utara bacut, lôn sampaikan keadaan Aceh Timur bacut. Memerlukanlah kita-kita ini yang di pesantren, yang dibina dengan ilmu Allah, ulôn nyang kana ilmu umum. Perlu geutanyoe harus na dalam lingkaran istana-istana supaya nyak bék geudenda oleh Allah donya nyoe deungon pincang. Bila hana itamong dalam tataran-tatanan donya nyang teungoh geuatur soe nyang atur, bila hana itamong hana tapakai ilmu para ulama. Perlulah adik-adik nyoe nyang ka tiep-tiep hidayah, ulôn nyang ka lheueh kuliah inoe. Perlu skill nyang mantap. Yuk sama-sama tawoe gampông. Banyak sekali permasalahan di gampông, kan permasalahan di dayah. Maka nyang harus dipersiapkan bermacam corak ragam. Peue neupersiapkan bacut teuk. Contoh, mah lupa sampaikan. Neubaca Yasin Fadilat. Tanyoe baca Yasin Fadilat. Geutanyoe berhubungan langsung ngon Allah untuk talakée cita-cita. Bak Yasin Fadilat na geuyue niet lom tiga tempat, tiga tempat. Itu. Ha. Lima. Ada lima tempat. Hana cukup ya. Hana tahu ini. Jeuet lôn jok mi. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى قدير على أن يعفو عنا بالعفو والمعافاة وأن يقضي لنا ويقضي لنا في الدنيا والآخرة جميع الحاجات. Niat. Nyan niat, yue niat. Jadi artinya, untuk sampaikan droe-droe nyang baca Yasin Fadilat. Hai, beuneuakini makna Yasin Fadilat di atas Yasin biasa. Droeneuh beubrat that dialog ngon Allah. Tayakini di tanyoe rumoh Allah pasti mendengar. Allah pasti melihat kita. Bahkan Allah langsung geudeungoe bisikan hati kita. Geudeungoe melalui nyan keuh neulakée, "Ya Allah, lôn ka neujok ngon iradah, kudrah iradah Droe keunoe mudi. Juga neuteuntukan lôn beuna iéleumé. Beusukses lôn, ya Allah. Ngon beureukat doa gurée, beureukat doa abu, beureukat doa gurée nyang laén. Oh nyang lôn woe singoh, lôn beuditueng lé semua lapisan masyarakat." Inoe mantong adik-adik ulôn tuan mandum. Lôn pike poh 12 leubeh ka teungoh sa. Tidak mungkin. Nyoe ka watée pri. Ukeue na meupanyang, insya Allah. Akan lôn riwang keumbali meunyoe ureuëng nyoe na geujak geuheuet lôn tuan riwang, lôn tuan teutap riwang. Pakon? Lôn hana payah meuundang lôn mudi, hana payah. Pakon? Lôn mudi. Lôn ureuëng mudi, lôn awai that jak manoe Krueng Timu ngon droe. Lôn peugöt koperasi pun, ngon droe koperasi nyan. Ngon peugah bak droe, ngon kiban pike, ha. Koperasi pertama nam bilék. Soe duek? Abu. Bak geupeugöt beudé koperasi, Abu duek pun. Di na meukak keureupuk jameun. Kiban na. Ya, hana neueu, watée toh droe neueu koperasi nyoe ho ka. Watée koperasi lôn tuan mat mata ideh hana neueu. Pertama Abu sendiri meukat bak bilék 1A berarti. Putra meukat peusijilan na iman ngon padum lom. Bak untuk geubangun, bak geupeudeh bacut-bacut hék that uroe awai. Jadi, lôn ureuëng laén, lôn ureuëng mudi, kapan pun pakat, hai, ayo woe gampông siat simalam, lôn siap insya Allah. Kapan pun ayo woe, meunyo neupakék pengalaman nyang ka lôn pakék, jeuet neupakék, jeuet lôn transfer keu droe, neu-SMS mantong, nyang penting na izin Abu. SMS lôn, "Abon, woe keunoe malam Jumat ka." Taduek siat lôn siat insya Allah. Abi aman. Maka oleh karena demikian, hanya doa satu. Sikrek lôn pakat tanyoe mandum. Tabaca Ummul Quran. Pertama ke Rasulullah, ke al sahabat, ke aulia mandum para syuhada. Khusus kepada almarhum Al-Mukarram, Po Dayah nyoe beserta keluarga. Kepada ureuëng syik mandum nyang ka woe bak Allah, muslimin muslimat. إلى هذه النية الصالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Akhirul kalam, adik-adik mandum, nyang rumoh ya Allah, Nyang ka geubri izin oleh peraturan dayah nyang tanyoe cintai nyoe. Pakailah ilmu troh gampông sesuai pelajaran. Bawalah sikap sopan santun. Hai, kalian merupakan mediator. Artinya orang lain membaca, membaca pada kita. Apa sikap yang kita bawa pulang ke sana. Orang lain semua di kampung dibaca. Tulislah dengan tulisan yang mantap. Semoga orang lain tertarik ke tempat kita yang mulia ini. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakée maaf, sambil na salam. Salam, salam. Demikianlah acara pada malam berbahagia ini. Kita akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya kan? Saya coba video lagi juga. Langsung lagi kepada aneuk kelas kamoe dari kelas 2E, tulông sapat keunoe u teungoh. Aneuk kamoe dari kelas 2E. Tulông sapat u teungoh.